Sou, 4 Päck, pack mer dat. Ja, ja, aber nackt. Mir si erëm zréck. Ech betoune mir, ech sinn net alleng, de Luc ass mat dobäi. Mir maachen zesummen, hallo Luc. Hello, hello. Do ass en, héieren, hello, hello. Mir kennen eis den Discord. A mir hunn hei eng kleng awer fein Box. Mer si frou, dat mer se iwwerhaapt an engem lokale Store, an engem lokale Geschäft fonnt hunn, well och déi do Boxen si Fear of Missing Out. D'Leit stierzen sech drop. Et ass eng mega Latias EX Box. Am Fong net elo eppes vun enger Mega-Evolutioun reng, wëll mir wäerte elo gesinn, et ass eng Promokaart, eng, wéi nennen se dat do mat Lenticular-Kaart, et ass en plus keng Oversize, si nennen dat Lenticular, eng Jumbo-Kaart, mee mir gesinn et hei, ech si mol gespaant, ob der dat op der Kamera erkennt, ech menge mol net, op der Kamera erkenns de mol net richteg, dach, dir misst e bëssen erkennen, et ass wéi en 3D-Effekt bëssen drop, Glück kuckt net ze vill, soss gëtt et och schlecht, dat do ass verschidden Aen, ech hoffen op Youtube oder um Video gesäit et bëssen net sou schlëmm, mee am reellen Ech kuck, ech kuck grad bewosst op den Video Déngesch, just well dat gesäit besser aus um Computer wéi wann ech et live kucken. Déi, dat nennen een dann eng Lenticular Card. Ech mengen et ass déi éischt Kéier an der ganzer Geschicht wou se eppes probéiert hunn. Falls net, da kënnt der mech am Youtube Video hei korrigéieren. A mir hunn 4 Boosters. Mir dréinen eng Kéier just ëm wat se hei schreiwen. Combine Legendary Power and Speed with Mega Latias X. Dat heescht mir hunn do eng Kéier e bëssen en Text mat him Team Up. Dat ass eben e speziellt Pokémon och. Eng legendär plus eng Mega-Evolutioun gëtt net all ze oft. An hei ass eben de Resumé wat ech elo gesot hunn, wat do dran ass. Ech gi soe Luc, mir maachen de Spaass op. Woubäi ech awer éierlech sinn, dat se dat do elo och nach ausprobéieren, dat mécht mer e bëssen Suerg. Soll ech se opmaachen? Loosse mer se gär de Virtrëtt. Op. Mir hunn schonn vill Oversize Kaarten opgemaach um Youtube Channel an ech muss wierklech soen, dat iwwerrascht mech. Merci. Ech mengen, ech maachen de Rescht trotzdem dann op. De mais gutt op opgedeelt. Yes. Dat mécht mer e bësse Suergen. Ech kréich scho Kappwéi wann ech déi Kaart do gesinn. Also et ass eng Kritik am Sënn vun de Luc duckt sech och scho wëll. Dat wat ech scho gesinn ass direkt Damage op der Kaart. Ja, dat gesäis de och schonn, ja. Hues de et och scho gesinn? Yes. Hei op der Säit do. Do op der Säit, voilà. Mee mir kucke fir d'éischt déi kleng Kaart. Mir fänke mat de klenge Saachen hei un. Hei ass eng Meta Latias X-Kaart. Dat ass eben eng Promokaart och en plus. Merci Luc gesot. Kann awer domadder spillen, well d'Attacke sinn nämmlecht. Dann huele mer eppes eraus. Kanns eng als Vergläich maachen. Kënne mer de Tiptop, mir hunn scho d'Päck opgemaach. Mir gesinn eng Kéier hei de Verglach. Mir haten, ech mengen et war den Eric, virun bal zwee, dräi Méint hate mer dat mat der Mewtwo X-Box, hate mer genau dat nämmlecht, eben zwee verschidden Artworks, een ee Laie, soen ech emol esou, giff hei den Ënnerscheed net dovunner erkennen, mee et ass awer een do, ech mengen e gesäit een däitlech. Also ech loossen se och eng Kéier schéin hei niewenee leien. Dann, dat mir hunn schonn ugeschwat, dir gesitt och vläit, gesäit net, gesäit net, do ass Damage, mee dat ass eng Kaart. Aus Plastik. Aus Plastik. Ganz, ganz komesch. An ech weess net, ob een dat elo héiert. Dat ass nur mal dat bisschen Ja, ech weess, dat dat missen héieren. Dat ass erëm esou en extra Plastik, mee et ass eng Kaart, déi huet beweegend Effekter dran. Ech dat missen och op der Kamera ja, erkennen. Mee ech mat net ze vill, mee dat do ass eppes. Ech, ja, dat ass net gutt, dat se dat do probéieren, dann stell ech dat weess op se ufände wou Nee, nee, guer net. Ech fand dat net. Kucken, ob mer dat do elo hikréien, voilà. Net de Glanz. Mir fand net de Glanz. Mee hei ass eben elo wat mer ugeschwat hunn, Luc, mir hunn am Fong och just zwee Mega-Evolutiounen. Wait, jo, hunn ech och grad gesinn. Ech war och grad An bëssen. dat heescht, dat ass dat sou erëm en Iwwergangspak, well déi hei kenne mer, déi hu mer elo déi lescht, déi lescht Méint opgebilt, wat dat huet misse sinn. Ja. Mir mussen déi Kal awer e bëssen mat Mobben. Humor huelen, mobben. Mir hoffen, datt mer dat do net all ze oft hunn, mee si probéieren, also probéieren verschidde Leit si vläicht frou domadder. Ja. Casual Leit soen ech jo, Nee, net. mee mir éischter net. Nei, mir hunn déi lescht Méint opgemaach, Journey Together, Death Not Rival, an ech giff soen, mir maachen einfach chronologesch dee Pak Ja. hei op. Mee ech géif awer soen, mir maachen eis eng Freed domat, dat mer déi Kaart Hochleeën. mam Binder, ganz mat de Binder Gëssleems dran. Verschidde Leit kennen en, dat ass eise Binder vum YouTube Channel. Ech kuck, ech wollt eben elo kucken, geet de Spaass iwwerhaapt dran? Dach, dat misst awer nach goen. Dat heescht, d'Gréisst huet awer ëmmerhin gehale vun den Jumbo-Kaarten. Mee ob déi do Kaarten eng Kéier een dovunner schwätzt, ech hoffen net. Ech hoffe wierklech net. An Dir hutt et och vläicht gemierkt, et war mol guer keng Promo, keng, pardon, keng Codekaart dobäi vum Set. Dat hunn se ofgeschaf. E bësse schued, well déi do hätt Dir jo kënnen am TCG Live och hunn. Ech sinn um Iwwerleeën, soll ech mam Musée ufänken? Jo, Ech mengen, so. Journey Together, also mir sinn aktuell bei. Mega Evolution, mir hunn eben elo hei ee méi speziellt Véierer, eng Véiererbox opgemeet, wou dann, jo, och aner Sets mat dra sinn, och nach Retro-Code-Card, géif ech scho bal am Geck soen. Där kënnt se awer och benotzen, Nation ass hier. Sou, Hop Swulu, Bagon, Paras, Wingull. Sieht cool aus. Mir ginn net ze vill drop an, mee mir hunn, du hues och déi Video, woubäi Journey to Gator mengen ech ass net, du waars net mat dobäi. Du hues e bësse matgemaach. Ja. Combusken, Alola Golem, Escavalier, a mir ginn och net mat vill Hoffnung hei eran, Minccino, Hop Choice Band an en Lillie's Ribombe. Wär och méi schéi gewiescht an engem aner Artwork, mee dat do sinn ebe Sets, dat ass einfach keng Gimmick fir mat dobäi ze hunn an mécht een de Spaass op, dat war et. Genau. Ech maachen der eng Freed einfach, ech maachen een do Pak op, da kanns du déi Oh, okay, Mega machen wir Evolution. Du bass haut dofir komm an dann hunn ech dat hei einfach als Flashback fir de Youtube Channel mat drop. Mir maachen se op, well se mat dra sinn, mee et ass just ee Pak, eng Chance. Et ass wéi d'Hitze Kist, wéi wat mer grad hei maachen an Dir kennt mech do, ech sinn do elo 6 Méint am Gaang. Mir maachen Pack zwou, mee Pull Rate ass net gutt, well mer einfach just een ee Pak Ja. pro Set hunn. Dat kann net vill sinn. Den Steven säi Beldum, Cotodile, den Ethan Spitchu, Yanma, Team Rocket's Factory, Lurantis, Team Rocket Transceiver, Cynthia's Sorcerer, Cynthia's Feebas an en Team Rocket Sneasel an eng Basic Energy, déi mer jo och kennen. Et huet sech also net gelount déi zwee Päck nozekucken an ech hoffen einfach Luc fir dech, maach et. Maach et besser an du kanns och eng Kéier däi Fazit soe vun denger Box wéi déi doten. Also ech fannen éierlech gesot déi Jumbo Card war net grad Nee. The yellow from the egg. An ech mengen, ech mengen och generell ähm, fir casual Leit ass et gutt, fir eis. Ja. Mir hunn d'Produkt geholl, wéi mer krut hunn, Chikorita, Helioptile. Ja. A mir maachen awer de Produkt do op, datt eng Kéier gesitt, wat dran ass. Abra, Abra, ja. Makuhita, Grumpig. Ech mengen, dat ass flott fir elo Leit, déi et eng Kéier wëlle maachen, opmaachen, mee elo fir esou Sammler, ja. Dat ass, wann een net oppasst eng Kéier. Dat ass, wann een de ganze Spaass hei schlecht schwätzt an wow. Oh wow. An ech wëll näischt soen, mee. Mir hu scho rausfonnt, dass Pullrates bei deene Sets net schlecht sinn, mee dass se esou gutt sinn. Ech muss wierklech dat Artwork luewen. Dat gesäit esou knuffeg aus. Kleng Helioptiles, ech kann eng Kéier bësse méi no d'Kamera maachen, déi do de Mound gesinn an deen huet de Mond nach opstoen, witzegerweis. Deen Artwork, ween en do designt huet, deen ass mäin Held, also. Deen ass éierlech net schlecht. Mir hunn d'Produkt hei schlecht geschwat, mee der gesitt d'Company, wat maache se mat eis? Hei kritt der eng Kaart. Dat stëmmt. Dat heescht, mir korrigéieren eis op dëser Plaz. D'Produkt ass mega schéin, dir musst iech onbedéngt Ja, ja. kafen. Gitt är Suen dofir aus, da kritt der och sou schéi Kaarten. Genau. Sou, Last Pack Magic oder net, mir brauche se net, mee du méchs se trotzdem. Ech looss dir et. Elektris, Sobel, Toxicroak, Stufull, Stufull, ja. Stufull, Surfing Beach. Oh, oh mäi Gott! Sou, lo hu mer et gepackt. Ja. Dat doen ass d'Chase Card vum ganze fucking Set. Oh, ups, mäi Langage, ech entschëllege mech direkt. Video gelöscht. Sou, ech entschëllege mech, dat doen ass déi gäilste Kaart, déi ech jeemools am Pokémon gesinn hu bis elo. Wéini, wéini war déi lescht Kéier, wou mer esou eppes Krasses gepullt hunn? Ech mengen den Umbreon, ne? Dat war ufanks Februar den Umbreon am Mee an mir hunn déi deierst Kaart aus dem Set gezunn. Oh ja. An engem Produkt, wat een net soll erwähnen am Fong. Sou, mir korrigéieren eis kuerz, Kaaft dat Produkt! Kaaft dat Produkt onbedéngt! Mir sinn op plëtzlech en décke, fette, grousse Merci un Le Reservoir fir déi heite Kaart. Mir halen eng Kéier hei, de Gold ass do, de Money ass do. De Money ass. Dat hei war schonn en Highlight, mee ech hu schonn net méi elo gekuckt, ech muss dee Raptor elo nach wierklech do ze zéien. Dat doen huet mech geschockt. Jo, mech Dech och. net? Mech, ech sinn sproochlos, speakless an dat sinn Speakless. Speechless oder wéi seet een dat sou schéin? Jo. Ech weess net méi Dat wat do ech soll soen. ass éierlech eng richteg gäil Kaart. Dat war eng Box, mir hunn se schlecht geschwat a mir hunn, dat war eise leschte Pak en plus vum Dat war ganze eise Projet. leschte Pak. Jo. An ech kann net, ech, ech, ech kann, ech weess net wat ech soll soen. Ech och net. Mir soen iech décke Merci fir d'Nokucken. Ja. Merci un déi hei Hären. Ja. Merci un d'Company fir eis dat do ze ginn. Net Merci fir dat Produkt. Mee mir huelen d'Kaart mat. Mir huelen d'Kaart mat. Ech weess net, ob nach Leit dat do hikrut hunn mat 4 Päck, respektiv hunn ech es mat zwee Päck. Mir haten zwee Päck Chance. Mir hunn zwee Hits. Ech hat keen, du has zwee Hits, Ja. et ass egal. Ech mengen eis eise Set Battle gewonnen, ne? Ne, ech hunn näischt méi ze soen. Du? Soll ech den Outro maachen? Jo, ech si raus. Jo, da soen ech iech mol villmools Merci fir d'Nokucken an mir soen dem Reservoir Merci fir deen exzellente Booster. Bis dann an ciao. Jo, ciao ciao.